Azul fell-awen, wid i d-yettwalin si yal temnaḍt n ddunit, ar tedwilt-agi i mu neqqar Tudert-iw. Ass-agi nesɛa inigi nniḍen i aɣ-d-ihedṛen ɣef tudert-is, ɣef wayen yesɛedda, ɣef wayen iɛac, amek ibeddel Yillu tudert-is. Dɣa nessaram d akken d ayen ad d-yawin lfayda i kunwi i d-ittwalin, dɣa ad twalim d acu ixeddem Lmasiḥ di tudert n yal yiwen. Samir atan yid-neɣ dagi dɣa, am yal tikkelt, nemdakkel tura, nxeddem tidwilin-agi lwaḥid, ha? Acu ad d-tiniḍ a Samir? Acu ad d-nehder ass-agi? Ad nehder ɣef yiwen ulemẓi i yettidiren di Fransa, d arumi amarikani, baba-s d arumi, yemma-s d tamarikanit, yekker-d si tmurt-nni, yekker-d si Fransa, yekker-d di Fransa, akk dinna i d-ikker, ad d-ihder akka ciṭuḥ ɣef tudert-is, lakk d acu i iwala, lakk d acu i iɛeddan fell-as, isem-is Jérémie? Jérémie, ouais. Ya, isem-is Jérémie. Ya. Tzemreḍ ad d-tehder ciṭuḥ ɣef Fransa? Ya, Fransa d tamurt igerrzen, tesɛa, akken i s-qqaren, la douce France, ha? Tesɛa aṭas n lecɣal igerrzen, am tesɛa idurar, tesɛa izuɣar anda xeddmen tafellaḥt, tesɛa tamaneɣt-ines, ssnen-tt akk, même Leqbayel aṭas i tt-issnen, aṭas n Leqbayel i yettɛicin di Fransa, ha? Cukkeɣ iminigen akk ameqqran anda ruḥen Izzayriyen neɣ Leqbayel, d Fransa, ha? Tafeḍ Leqbayel, tafeḍ di yal tamnaḍt di tmurt n Fransa, tafeḍ-tt-id si tama ugafa, ama d Marseille, ama d idis usamar neɣ umalu, kif kif. Ad tafeḍ Leqbayel anda tebɣuḍ, truḥeḍ di Fransa, ad ten-tafeḍ. S tidet. Ya, dɣa i Paris aṭas n Leqbayel i yellan. Aṭas, aṭas. Lḥal akkagi tikwal umdan ad isel i teqbaylit. Tidet, anda k-ihwa ad telḥuḍ di tezniqin, tzemreḍ ad tmagreḍ aqbayli dinna. Ya, d ayen yelhan, ha? D'accord. Acu xeddmen akk Leqbayel i Fransa? Aṭas n lecɣal i xeddmen, aṭas xeddmen, ama d, sɛan les commerces, ma tebɣiḍ, lqahwi. Aṭas i yellan d ikummersiyen, sɛan lqahwi, sɛan restaurant, llan wid ixeddmen ɣer lḥukuma, llan wid ixeddmen deg wayen nniḍen, ama d lbâtiment, di lebni, deg wayen akk. Aṭas n lecɣal i xeddmen. Akk diɣen taggara-agi aṭas n yilmeẓyen i yellan akka d Iqbayliyen, neṭṭef di Fransa, ruḥen-d i wakken ad ɣren. Aṭas n yinelmaden daɣen i yellan, imi tisdawiyin daɣen, aṭas i yellan di Fransa, tafeḍ aṭas n Iqbayliyen i yeqqaren dinna. Yelha wayagi, cakigi ilmeẓyen n tmurt, ttruḥen-d akkagi ɣer Fransa, la ttruḥen ar tmura nniḍen, diɣen qqaren. Yelha akka ilemẓi ad iwali, ad iẓer ayen iwala ara yakan, ad iwali imdanen nniḍen, ad yili seg idelsan, si les cultures nniḍen, lakk diɣen ad d-yawi tamusni, lakk tamusni-nni, ula nutni, akken walaɣ, aṭas deg-sen, tamusni-nni zemren ar zdat ad tt-sxedmen i tmurt-nneɣ, ad tessenfeɛ yes tmurt. S tidet. Ya. Dɣa ma nufa-d aṭas n Iqbayliyen i ixeddmen d ṭṭebbat di Fransa, aṭas i ixeddmen di luzinat, mačči d kra, même kmaṣad inig-agi kmaṣad si zik, di lweqt-nni asmi tella Fransa di Lezzayer, ttruḥun imdanen ar Fransa bac ad xedmen, axaṭer di tmurt tenxeṣ, txuṣ aṭas, dɣa ttruḥun ar dinna, uɣalen sɛan même, sɛan tiwaculin dinna, sɛan aṭas, xedmen iẓuran ma tebɣiḍ di tmurt n Fransa. Ya, lakk kan iḍ-agi i d-ibda ara kan iḍelli, aṭas-agi i d-ibda, zma ḥala n siècle-agi neɣ iɛedda. Jeddi iruḥ ɣer Fransa. S tidet. Baba diɣen kif kif. Lakk, dɣa tura mi ilmeẓyen akkagi ttruḥen qqaren, bɣan ad issinen, bɣan ad ddun ar zdat, akken walaɣ, d ayen yelhan. Dɣa qeṣṣreɣ, drus ay qeṣṣreɣ d yiwen. Yeqqar Paris 8, l'université Paris 8, yenna-ak ɛeddan 300 Iqbayliyen i yeqqaren dinna. S tidet, dinna ma truḥeḍ, ad tafeḍ aṭas, ad tɣiḍ akken d l'université Tizi Uzzu telliḍ, aṭas n Iqbayliyen i yellan. D D ayen yelhan, d ayen yelhan, axaṭer ilemẓi ilaq ad iruḥ ad iḥewwes, ad iɣer, ilaq ad iḥewwes ad iwali, ad yissin. Ayagi d ayen igerrzen, axaṭer ilaq ara kan ad iqqim kan deg yiwen umkan, skud netteffeɣ, skud nettissin. Nettissin, nettwali, nẓerr ayen neẓra ara yakan. Ad nɛeddi, ad nwali tanagit-agi, le témoignage-agi n Jérémie, akken kra ad nuɣal ad nehder fell-as. Ok. I'm Jeremy Kapitaniuk from France. Nekk, isem-iw Jérémie, kkiɣ-d si tmurt n Fransa, sɛiɣ 19 iseggasen di leɛmer-iw, kkreɣ-d di tmurt-agi n Fransa, yemma d tamirikanit, baba d arumi. Kkreɣ-d, ssneɣ tameslayt tarumit akked tmeslayt tiglizit. Asmi sɛiɣ 18 iseggasen di leɛmer-iw, selkeɣ leqraya-inu di lycée. U si syenna, kumaṣaɣ ttxemmimeɣ, qqareɣ-as ilaq-iyi ad issineɣ mliḥ Ṛebbi. Yeɛni d lawan ad s-fkeɣ i Ṛebbi lweqt-is. Di lweqt-nni, tella akka yiwet l'association, yiwet l'organisation, anda ilmeẓyen am nekkini ttruḥun, akka ttvoyajin yakk ɣer tmura imxalafen di ddunit, i wakken-nni ad qedcen ɣef Ṛebbi. U nekkini ruḥeɣ, ketbeɣ isem-iw dinna, ameɛna ilaq-iyi daɣen ad d-jemɛeɣ iṣurdiyen, xilla iṣurdiyen, i wakken ad ttekkiɣ akked tejmaɛt ilmeẓyen-agi-nni. Yeɛni kumaṣaɣ ruḥeɣ ttḥewwiseɣ-d axeddim, fkiɣ yakk les CV-inu i imukan imxalafen. Werǧiɣ akkenni kra n wussan, ulac wi d-yerran lǧawab, ulac axeddim, ur d-ufiɣ ara. U ciṭuḥ kan akka, ruḥeɣ ɣer texxamt-iw, ufiɣ-d tawerqet d tamecṭuḥt, yeɛni d ladris anda tzemreḍ ad d-tafeḍ axeddim. Kkreɣ, ruḥeɣ ɣer umkan-nni, d axeddim anda znuzuyen ṭumubilat n Toyota. U nnan-iyi-d tzemreḍ ad txedmeḍ lkunṭra n 6 wagguren, yeɛni fkiɣ-asen akk les CV-inu, u ɛeǧbeɣ-asen, u nnan-iyi-d ad k-neqbel ad txedmeḍ akkid-nneɣ. Ameɛna mi yi-d-rran, nnan-iyi-d ad k-nexdem lkunṭra n 18 wagguren. Meɛna nekkini nniɣ-asen ur zmireɣ ara, axaṭer illa wacu sɛiɣ ad xedmeɣ, ad xedmeɣ kan 6 wagguren. Uɣaleɣ daɣen fecleɣ, imi ur zmireɣ ara ad xedmeɣ dinna, axaṭer 6 wagguren kan. Ttṛaǧuɣ amahat daɣen si lǧiha nniḍen, zemren ad yi-d-siwlen, ad yi-d-inin nqebl-ik ɣef uxeddim i 6 wagguren. Meɛna daɣen di lweqt-nni, mi lliɣ fecleɣ, u Ṛebbi yesɛa lḥel nniḍen, yeɛni yessexdem ameddakel n twacult-iw, yeɛni yuɣal iruḥ uqcic-agi ɣer dinna, yenna-yasen fkem-as axeddim i uqcic-agi ɣef 6 wagguren, yeḥwaǧ, xaṭer ilaq-as ad iruḥ, yella wacu yesɛa ad ixdem. Ihi yuɣalen qeblen, nnan-as ulac aɣbel, ad d-yas ad ixdem. Neqbel ad ixdem kan 6 wagguren akkid-nneɣ. Uɣaleɣ ihi kumaṣaɣ deg uxeddim-nni, xedmeɣ 6 wagguren, anda akka znuzun ṭumubilat-agi n Toyota, yelha-yi mliḥ, axaṭer si syenna zemreɣ ad ruḥeɣ ad voyajiɣ akked terbaɛt-nni n yilmeẓyen. Car factory not far from my house, which was a really nice experience. Ṛebbi ar ɣur-i, ssneɣ-t si zik, seg wasmi lliɣ d ameẓyan. Ameɛna asmi sɛiɣ 17 iseggasen di leɛmer-iw, ur t-walaɣ ara yeɛni d Ṛebbi i d-iqerrben ar ɣur-i. Yak tudert-iw heddreɣ-as i Ṛebbi. Ameɛna ur fhimeɣ ara lɛalaqa-nni yellan gar Sidna Ɛisa akked Sidi Ṛebbi. Ur fhimeɣ ara amek ur zmireɣ ara ad hedreɣ i Ṛebbi mbiɣir mmi-s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ccɣel d tilifun, netta ur yesɛi ara lxiḍ. Yeɛni ur tezmireḍ ara ad tsiwleḍ. Akken teẓram, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut ɣef ṣṣalib, ɛeddan 2000 iseggasen ayagi fell-as. Yemmut, netta ulac d acu i yexdem, meɛna yemmut fell-aneɣ, uzzlen idammen-is ɣef ṣṣalib ɣef ddnubat-nneɣ, yeɛni yemmut d asfel fell-aneɣ. U netta d mmi-s n Sidi Ṛebbi, iɛac tudert-is teṣfa, ur yuklal ara lmut, ameɛna si lmut-nni i yemmut, ibubb yakk ddnubat-nni inu nekkini, axaṭer nekkini lliɣ d amednub. U nekkini ttnaɣeɣ yal ass akked ddnub-agi, lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yerra-yi d azedgan, yettwali-yi-d zeddigeɣ, axaṭer netta yezdeɣ deg-i. Daymi zemreɣ ad s-hedreɣ i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meɛna tella lḥaǧa i iweɛren mliḥ di ddunit-iw, tikwal ttcukkuɣ belli Ṛebbi ulac-it akid-i. Nniɣ-as amahat ma yella ɛaceɣ akked imasiḥiyen, akked tmasiḥiyin, yeɛni si syinna ad izmireɣ ad bnuɣ lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi. Deg useggas-agi iɛeddan, walaɣ aṭas afus n Sidi Ṛebbi, walaɣ mliḥ amek i d-ittarra i tẓallit-iw, yeɛni walaɣ-t d ṣṣeḥ yella yid-i, u issken-d iman-is acḥal iberdan ar ɣur-i. Uqbel akken ad ruḥeɣ ad ttekkiɣ di tejmaɛt-agi n ilmeẓyen, ruḥeɣ akka ad ttekkiɣ anda xeddmen les conférences, ḥeḍreɣ snat, anda i ilaq ad d-fkeɣ tudert-iw n ṛṛuḥ, amek i tettili, amek ttwaliɣ Ṛebbi, amek ttwaliɣ Lmasiḥ. U yiwwas xemmeɣ, nniɣ-as rǧu kan ad ruḥeɣ ad lḥuɣ akka ciṭuḥ akked yiman-iw, ad hedreɣ i Ṛebbi, yeɛni ad ẓreɣ d acu lliɣ. Uɣaleɣ qerrbeɣ akka, yeɛni rrif n yeɣzer, leḥḥuɣ rrif-s, alammi ḥusseɣ, yeɛni Ṛebbi daɣen yella akid-i. Yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella ileḥḥu akka ɣer tama-inu. U nekkini daɣen d acu d-ufiɣ yakk iwɛer di tudert-iw, d tanqiṭ nniḍen, yeɛni lliɣ d amdan yettzuxxun mliḥ mliḥ. Yeɛni sɛiɣ zzux imeqqur mliḥ mliḥ deg-i. Nniɣ-as, di leɛnayet-ik a Sidna Ɛisa, kkes-iyi zzux-agi, err-iyi meẓẓiyeɣ. U bɣiɣ ad iliɣ d amasiḥi ur nettwassen ara mliḥ mliḥ, d amasiḥi iqeddcen ɣef Ṛebbi, anda ur bɣiɣ ara s-qqaren medden, muqel kan atan wihin d amasiḥi, muqel-it kan amek iga, xaṭer nekkini ɣur-i amasiḥi d win iqeddcen ɣef Ṛebbi, anda ur d-iskanay ara iman-is neɣ ittzuxxu ara zdat Ṛebbi. Ma yella tḥusseḍ belli Ṛebbi yessusem, ur k-d-ittarra ara, ur k-d-ihedder ara, bɣiɣ ad k-d-iniɣ di lweqt-nni, yeɛni d winna i d lweqt i yessexdem Sidi Ṛebbi, i wakken-nni ad k-iheggi le plan di tudert-ik. Ur ilaq ara ad tcukkeḍ belli Ṛebbi ur yeẓri ara aniɣer tleḥḥuḍ, axaṭer d netta i yeẓran anda ad tedduḍ, aniɣer ara tleḥqeḍ. U iban belli d amkan lɛali ɣer ara k-iheggi. Ihi Jérémie d yiwen i d-yekkren si tmurt n Fransa, baba-s d aṛumi, yemma-s d tamarikanit. Dɣa di tazwara, ma tebɣiḍ, deg uxxam i t-sseɣren, deg uxxam i yeɣra, tesseɣr-it yemma-s, iḥfeḍ taglizit, iḥfeḍ taṛumit. Taṛumit waqila mi d... D asmi i iruḥ, yeɣra i lycée. Kan sin iseggasen i yeɣra i lycée, dinna i yelmed taṛumit akken i ilaq. Ihedder taṛumit deg uxxam, dinna i tennerna tṛumit-is, neɣ dinna i teqqel tṛumit, tefransist-ines, ihedder-itt akken iwulem. Ihedder-itt, yettmeslay-itt akken iwata. Yemma-s d tamarikanit, baba-s d aṛumi, sseɣren-t deg uxxam. Lakk Imarikan diɣen tzemreḍ, aṭas n yimdanen akka i yesɣaren arraw-nsen deg uxxam. Yella wahil, yella le programme éducatif i ṭṭafaren. Nnan-ak tura, nekkni ara yesseɣren arraw-nneɣ, nekkni i yeẓran acu i yelhan i warraw-nneɣ. Lakk terna mačči ḥaca Imarikan kan i yella, yella uzay l'Australie, la Nouvelle-Zélande, seg Tefriqt n Unẓul, anda i llant des pays anglophones, ttserriḥen akkagi i imawlan, nutni ara yesseɣren arraw-nsen. Ya lakk terna, nutni i yeẓran acu i yelhan i warraw-nsen. Dɣa ma nwala Jérémie, d acu n tudert i ibeddlen deg-s? Netta yekker-d, tawacult-is d imasiḥiyen i llan. Mi diɣen netta i ijerreb ara Yillu, i t-issin ara, am akken i netta d baba-s, i yesɛa ara assaɣ-nni personnel yid-s. Dinna yettnadi, yebɣa ad t-issin, yebɣa ad t-iẓer. Dɣa asmi i d-ifuk kan ayennat, asmi d-ifuk le lycée, ifuk lycée-nni, yettnadi ɣef uxeddim, yettnadi ɣef uqeddic. Dɣa yedɛa-yas akka Yillu, yenna-yas: "Efk-iyi-d aqeddic." Imi am akken i icukk, icukk si d-yettak ara. Ccek-nni ikcem-it. Mi yiwen ubrid akkagi, yusa-d si lycée-ines, si tesnawit, lycée-ines. Dɣa yella acu d-yewwi i lǧib-is. Fkan-as-id am akken i ccɣel akken lkaɣeḍ. Prospectus. Ya, fkan-as-id akken kra n lkaɣeḍ, Yenna-yak akk tid n lekwaɣeḍ ara d-awiɣ dinna, ttḍeggireɣ-ten, yeẓra qqar yesɛa azal. Mais winna i t-iḍegger ara. Imi yexẓer lkaɣeḍ-nni, iwala d la conférence d'emploi i yellan. Dɣa iruḥ ar dinna, yebɣa ad iẓer acu yellan din. Dɣa tella l'entreprise-nni, takubbanit-nni n Toyota. Toyota. Nnan-as, yah, tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ad nexdem les tests, xedmen-as des tests intellectuels, akked des tests akkagi pratiques. Dɣa nnan-as, ihi, ilaq ad txedmeḍ yid-neɣ 18 mois. Yenna-as, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ yid-wen 18 wagguren, yenna-as, zemreɣ kan ad xedmeɣ 6 wagguren yid-wen. Nnan-as-id am akken i xaṭi, nnan-as-id, nɛac akken i cfiɣ ara, dɣa ceggɛen-as-id tabrat, nnan-as, ur nezmir ara ad k-nessexdem. Dɣa akken kra, ẓriɣ ara ma yella déjà imawlan-is win ssnen yeqdec dinna si Toyota. Dɣa yenna-yasen dinna, yenna-yas ma yella wamek, ad ixdem 6 wagguren kan, amdan-agi ssneɣ-t, yura akken tabrat, dinna xeẓren tabrat-nni, dɣa qeblen ad ixdem kan 6 wagguren, yeḥwaǧ ara ad ixdem 18 wagguren. Dinna i yeẓra d acu akkagi ara yedɛu Rebbi, d acu ara Rebbi, Rebbi yettili-d tiwwura. Jérémy-agi xas akka nufa-t-id d ilemẓi yewwḍen ar lycée, neɣ yessa ifuk lycée, meɛna yesɛa taflest n uqcic amecṭuḥ, ccɣel ma d-tiniḍ, yesɛa ttkal di Rebbi, d akken yezmer ad s-d-yefk lḥaǧa, ccɣel ijerreb Rebbi, Rebbi yefka-yas-d ayen akken yebɣa. Xas akken tikwal akka nettwali leḥwayeǧ, xas aɣ-ttbanent ur sɛint ara lmeɛna, meɛna Rebbi isell-d i wayen i s-nessutur. Ya. Isell-d acu i s-nessutur akkagi, isell-d, lakk yeẓra diɣen d acu i ɣ-igerrzen, d acu i yelhan si tudert-nneɣ, d acu i ɣ-ilaqen, d acu i ɣ-iwulmen. Tikwal nezmer ad s-nessuter, meɛna Illu ad ɣ-d-yefk d acu i yellan d acedhi ameqqran seg wulawen-nneɣ, ɣef waya ara ɣ-d-yefk, mačči d ayen kan i s-nessuter, maca netta ayen yellan deg wul-is d ababat yelhan, yebɣa ad ɣ-d-yefk ayen yugaren aṭas ayen akk i yezmir akk ad imajini akk umdan akk. Ticki di tefra akkagi yiwen, Illu yettmaqal ar wul n umdan. Lakk les pensées neɣ tidmiwin i yesɛa fell-aneɣ, neɣ les projets i yesɛa ɣef tudert-nneɣ, les projets-agi d isenfaren-agi d isenfaren meqqren aṭas. D tidet. Dɣa ma nwala Jérémy, d acu i yeḍran après yid-s? Akken diɣen d kra, netta dinna yebɣa ad issin Illu kter, yebɣa ad t-issin, ad yesɛu akkagi assaɣ udmawi, une relation personnelle yid-s, yenna-k bɣiɣ ad issineɣ. Bɣiɣ ad issineɣ abrid Ṛebbi, bɣiɣ ad issineɣ d acu-t. Bɣiɣ ad qerbeɣ ɣur-s. Ẓriɣ d netta i yellan d anezmar, puissant, netta i yeẓran kullec. Dɣa iruḥ ar yiwen umkan anda llan aṭas imasiḥiyen, qqaren akken-ik, qeddcen akken-ik, ttwalin, ttruḥen ar tmura nniḍen, diɣen qeddcen ɣef wiyaḍ. Diɣen ula d netta yenna-d, akkagi tikwal yettcakkat. Yettcakkat, yenna-ak, dɣa tura taflest-inu teǧhed-d, ttcakkateɣ ara am zik, ẓriɣ ayen ttamneɣ d tidet, ẓriɣ Lmasiḥ yella. D tidet, netta d abrid, d abrid yettawin ar leslak. Ma nwala Ṛebbi yelha, axaṭer daɣen Jérémie-agi yuɣal, ma twaliḍ, iḥka-d belli netta yesɛa aṭas, d win d amdan yettzuxxun aṭas, iɣil ad ixdem kullec s tezmert-is, akkagi, mebla ma ɛawnen-t wiyaḍ, mebla ma iɛawen-it Ṛebbi, akkagi, parce que yekker-d ciṭuḥ yettnefcic akken ciṭuḥ, axaṭer tikwal llan akka imdanen i d-yekkren s ttnefcic, axaṭer ufan-d kullec zdat-nsen, kullec, axaṭer uɣalen tteklen ɣef yiman-nsen, ulac wiyaḍ ur zmiren ad asen-d-xedmen kra n lḥaǧa. Tura, akkagi tura diɣen amdan yeččur zzux seg wul-is, yebɣa ad yili indépendant. D ayen i k-id-yewwin, i yesseɣlin Adam, baba-tneɣ amezwaru, acu i t-yesseɣlin d zzux. Yebɣa ad yili indépendant. Yeqqar-as, zemreɣ iman-iw. Bɣiɣ ad iliɣ am nekk am Yillu. Bɣiɣ ad ẓreɣ kullec. Ihi tura-agi, zzux-agi yella seg wul n wemdan. F ayagi neḥwaǧ Illu, neḥwaǧ win ara ɣ-ikksen zzux-nni. Win ara ɣ-ikksen, as-neqqar, nezmer ad nexdem kullec weḥd-neɣ. Ulac win ḥwaǧeɣ. Zemreɣ iman-iw, d nekk kan i d nekkini. Diɣen, Jérémie, dinna yeqqar-as i Yillu, kkes zzux-agi. Kkes l'orgueil-agi i sɛiɣ akkagi. Ayagi d ayen n diri. Lakk diɣen zzux acu i ixeddem win yettzuxxun neɣ win iḥettben iman-is yeqqar d nekk kan i d nekk, winna, ayen i k-yettawi ɣer ɣelluy. Dɣa dagi ad naf Jérémie yuɣal irreẓ-d i zzux-nni-ines. Asmi iɣil ad ifak leqraya, kullec ad t-id-yaf s yiman-is, yuɣal ixemmem, iɣleḍ i leḥsab-is. Taggara yuɣal yettkel ɣef Ṛebbi, yuɣal yeẓra belli d Ṛebbi kan i d netta, d Illu kan i izemren ad s-d-yawi ayen iḥwaǧ, neɣ ayen, yelha win iɣran, win iqefzen, annect-agi d ayen igerrzen, meɛna ma neẓra s yiman-nneɣ, ur nezmir ara ad nexdem kullec. Llant leḥwayeǧ, ma ur ɣ-iɛawen ara Yillu, ur nezmir ara. I tura aṭas n leḥwayeǧ i yellan si tudert-agi, yezmer ad t-ixdem akk umdan weḥd-s. Amdan si tazwara illimité. D tagi d tidet, amdan illimité. Si tazwara, diɣen tudert-agi, mačči yiwen umdan kan i yellan. Mačči d yiwen umdan ad ixdem ayen i s-yehwan weḥd-s. Tudert-agi, aṭas n yimdanen i yellan, aṭas n tɣawsiwin i yellan, aṭas n les systèmes i yellan, llan des lois, llan isuḍaf, yella aṭas n leḥwayeǧ i d-iqqnen ar tudert n wemdan. Amdan yezmer ad yidir kan weḥd-s d tigzirt, yeḥwaǧ imdanen nniḍen. Lakk diɣen ad tmaqleḍ tura ɣer dinna, ad iẓer umdan weḥd-s kan, yezmer ad ixdem aṭas n leḥwayeǧ. Illimité umdan. Dinna i ilaq umdan ad yessimẓi iman-is, ad yini, s-ini, luleɣ-d nekkini, i wakken-ik ad sɛuɣ assaɣ yelhan d imdanen nniḍen, i wakken-ik ad ɛiwneɣ wiyaḍ, i wakken-ik ad ssimẓiɣ iman-iw. Yeqqar ara nekk kan i nekk ad xedmeɣ kullec weḥd-i. Win yessimɣuren iman-is, ad d-yeɣli. Ma d win yessimẓiyen iman-is, win i yesɛan l'humilité, Ṛebbi ad t-yerfed. Ad t-yerfed, s tidet. Dɣa, ma nwala, Jérémie yekker-d i sin idelsan mxalafen, ma wala les cultures, neɣ ad d-tiniḍ, neɣ wala yemma-s d tamarikanit, baba-s d aṛumi, safi, déjà, yufa-d iman-is ami d après yeḥfeḍ taṛumit akken iwata, bon, yerna di tmurt n Fransa i iɛac, safi, tikwal yettili-d akkagi ciṭuḥ uqelleq, akkagi ma yili mxalafen idelsan akkagi. Ya, ticki d armi zwaǧen sin i d-yusan seg idelsan mxalafen, imgaraden. Dɣa ma tezgreḍ tamurt, idles amarikani akked idles afransi, yemgarad, yemxalaf. Ihi ticki ad d-tawiḍ sin, am ticki ad tesdukleḍ sin wasifen. La yiwen wasif akkagi ileḥḥu seg tama-agi, iruḥ-d wayeḍ, ad tesdukleḍ akken i ad nṭerlaqen, ur teẓriḍ acu ara d-yeffɣen après. Ihi, ya, d ticki yiwen yesɛa adles nniḍen, yusa-d si tmurt nniḍen, yesɛa tirmitin, des expériences nniḍen, yekker-d seg twacult nniḍen, tameslayt nniḍen, ad tesdukleḍ akken-ik, yezmer yiwen seg la culture-ines, seg yidles-ines, ayen yettak azal seg yidles-ines, lakk wayeḍ ayen yettak azal seg yidles-ines, acu les valeurs-ines mgaradent, mxalafent. Annect-agi acu bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi, axaṭer annect-agi tikwal d ayen iweɛren, axaṭer ayen iweɛren ma yili sin-agi n yimdanen mačči d imasiḥiyen, axaṭer ur sɛin ara lsas f ara tteklen, axaṭer ma yilin d imasiḥiyen, sɛan, qbel kulci, sɛan Illu, Lmasiḥ i ten-yesduklen. Safi, ayen nniḍen irkelli, ur zmireɣ ad d-iniɣ yesɛa lmeɛna, meɛna akken ttwaliɣ d Illu i yesɛan akk lsas, le couple-nni, neɣ urgaz d tmeṭṭut, ma yedduklen akken wid yesɛan sin idelsan mxalafen. Mgaraden. Xaṭer Illu yezmer ad yesbedd tawacult, mi yehwa-yas yiwen ad d-yas si Ccinwa, wayeḍ ad d-yas ansa k-yehwa, kif kif. Yella wagi, yezmer aṭas akkagi n twaculin i walaɣ, mi zwaǧen, i sin usan-d seg les cultures nniḍen, seg idelsan nniḍen. Lakk diɣen ad tafeḍ, tikwal akkagi, yuɛer akka ciṭuḥ, meɛna d acu, amdan ad yeɛreḍ ad yefhem idles n wayeḍ, ilaq ad ɛerḍen ad ttemsefhamen, ad ttkumunikiyen, ad ẓren. Ad ẓren diɣen lsas-nsen yebna ɣef tidet, d Ṛebbi i d lsas-nsen. Xas akken ad ilin tikwal akka igna akka imecṭuḥen, mi yettak-asen-id Ṛebbi tazmert i wakken ad zegren igna-nni, les problèmes-nni. Neɣ d acu diɣen, tayagini ttwaliɣ-t nekkini, ttwaliɣ ara am akken d acu, d acu k-iruḥen, ma tjewjeḍ akkagi d tmeṭṭut nniḍen, d-yusan si la culture nniḍen. Nekkini ttwaliɣ ayagi c'est une richesse. La richesse tameqqrant. Aql-ak tzedɣeḍ d wayeḍ, yesɛa idles nniḍen, yettwali akken nniḍen, kečči diɣen tettwaliḍ akken nniḍen, tesɛiḍ idles nniḍen, kečč ad tefkeḍ ayen tesɛiḍ, nettat ad k-d-tefk ayen tesɛa, diɣen kečč ad truḥeḍ ɣer tmurt-is, nettat ad truḥ ɣer tmurt-ik, kečč ad tessneḍ tameslayt-is, nettat diɣen ad tissin tameslayt-inek. Ayagini ttwaliɣ c'est une richesse. Arraw-nsen, d acu ad d-kkren akken, ad d-kkren snat tmeslayin. Arraw-nsen ad d-kkren ad walin snat n tmura. Arraw-nsen ad akken ad sen-yishil bac akken ad qedcen neɣ ad xedmen s tkebbayin, s tkebbaniyin-agi-ni tidraɣlaniyin, internationales, les entreprises internationales. Axaṭer tura ma tmuqleḍ ar umaḍal acu i iḍerrun, ad tafeḍ imdanen akk, yal yiwen ansi d-ikka, xeddmen akk akken-ik, qqaren akk akken-ik. Ihi amdan-agi, c'est un avantage. Yessen timeslayin nniḍen, yessen les cultures nniḍen, yezmer ad yehder, yezmer, c'est une richesse meqqren aṭas. Ihi akken d-nenna si tazwara, idelsan d agerruj. Yal idles d agerruj ameqqran i d-ifka Rebbi. Ifka-d Rebbi agerruj-nni i wakken imdanen nniḍen ad ilin la bénédiction i wiyaḍ s wayen i sen-d-ifka Yillu. Ihi, ad d-nini, i d-yenna tanemmirt a Samir, ulac deg-s, teswiɛin akken nesɛedda, tanemmirt i wid ara d-yettwalin, nessaram d akken ayen i d-nenna d ayen yesɛan lfayda. Nessaram ad ken-nwali di teswiɛin n lxir i d-iteddun. Tanemmirt a widak i ɣ-d-ittwalin, ar tikkelt nniḍen.